Lelo pa Nyasa VoiceBox tafuna tikuletsereni mawu abambo Samuel Lwara amene wandithu amalankhula pa nkhani zosiyanasiyana zokhudza ndale kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu Malawi. Ndiye lero afuna ndithu kulankhula pa zimene zikuchitika ku chipani cha Malawi Congress Party kumeneko ndithu tamvetsedwa kuti convention yawo imene imayenera kuchitika mawa pa 8 August 2024 yayimitsidwa kaye ndi bwalo lalikulu la Supreme Court of Appeal chifukwa chokuti kumeneko ena anakamang'ala kuti ayi zimene chipani chichikupanga si mfundo zotsatira demokalase pamene ndithu sakuloledwa nawo kuyima pa mipando yosiyanasiyana imene ndithu mamembala a chipanichi amenera kukasankha atsogoleri awo. Nde Samuel Lwara kunena kuti ayi dziko la Malawi ndi dziko la democracy ndipo ngati kufuna kuti democracy yathu iziyenda bwino mwamphamvu democracy imeneyi idziyambira ku Zipani. Ngati chipani china chake chikupanga zinthu mosemphana ndi mfundo za democracy, tonse Amalawi tiyenera kudzuka ndi kuwadzudzula kuwauza kuti ayi apa konzani chifukwa chokuti akapitiriza kupanga zinthu mosemphana ndi democracy ndiye kuti akadzapatsidwa mpata olowa mboma adzatizunza ife Amalawi popanga zinthu mosatsatira mfundo za democracy. Nditi tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti timve kuti Samuel Lwara akuti bwanji pa democracy yathu ku Malawi komanso mmene chisankho cha convention chikuyendera ku chipani cha Malawi Congress Party pano pa Nyasa VoiceBox. Yes, good evening comrades, maswera bwanji pa group patupa komanso maswera bwanji kumene muli ku Malawians anga nonse amene mukonda dziko lanu la Malawi. Comrades, there's so many things that are taking place in our politics, within our political scenario or feud or whatever, kaya ground. Ndale ku Malawi zafika pena pake panova kuti chilungamo nawo chifuna chioneke. The most stupid thing that has happened is what MCP is doing. Mavuto ali ku MCP si yabwino kwenikweni yayi. Ndamene panopa atalipase shape yabwino ya dziko lathu. Kuti dziko lathu iyenda bwanji in terms of politics. This is the time. MCP panopa. MCP ovuta ija. Yamba kuzikola yokha. MCP jaima dandula zoti ya izipenzeza zimapita ku makoti. Panopa ndi zimene zayambika sipano. MCP kupita ku court because of a small thing that could have been resolved. Chipani chikanakhala chimakonda chimasamalira anthu ache. Leadership MCP kanakhala ilipo enieni. Leadership yofunikira because MCP is a bigger party in Malawi. Koma with this poor leadership, the stupid leadership of MCP, taona ni panopa ana abalalika ku MCP. Anthu okonda ndalama ali mu MCP. Anthu osakonda ndalama ali mu MCP. Anthu ankhanza ali mu MCP. Atambwali ali mu MCP. Agulugunyinda ali mu MCP. You can mention them. But don't forget the tribalists. Anzatu andale za mitundu ali mu MCP. Zosankhana mitundu. Zobwezera na mbuyo anthu akakhala nzeru aluntha loyendesa zinthu mziko kwapondereza ali mu MCP. Anthuso amitima ina yaukupha kapena omwe sawo pa maliro sawo pa kupha nzawo ali mu MCP. The most worst party ili pa dziko lapansi ndi ya MCP. Timadya nawo limodzi, timasekera nawo limodzi, timapanga nawo zinthu limodzi. Koma zikafa zinthu zapokomesesa MCP imalolera chilichonse. Kumusowesa munthu kapena kumuzunza munthu uja mpaka aonde afe. Kapena aonde kapena apye asowe ndalama mpaka kugulitsa katundu wache ndi chipani cha MCP. Comrades Malawians, we are now tafika penipeni panopa kuti ku Malawi when people are saying that ena kumanena kuti kumana kulipo opposition. MCP has got a strong opposition. Ku Malawi opposition iliko kwambiri. Kwangoti opposition ya ku Malawi panopa ilibino kwambiri. Chikwa it attacks the even dormant parties. Tizipani tofoka tukumanso ndi opposition yoyipa kwambiri. Tizipani tomwe tokhangati tamnyumba tukumanso ndi ma opposition kwambiri. Chipaniso chawo chachikulu chimene mati maite party MCP chikumanso ndi opposition within the party. Ndimene zimafika zinu muziko la Malawi panopa. This is the right direction that Malawians were getting through or were going through or were going at panopa in terms of politics. Chilungamo chioneka ku Malawi, don't worry, any time from today. Zayambika kugumuka. Pomata convention ya MCP, muona aliyesa akhala malo mache. Wokonda ndalama akhalapo, wokonda utambwala akhalapo, because Malawians panopa azindikira. Anthu amene takavote convention onse matumba ndalama zaza. Kuba.
How can you, if you love a leader, why do leaders splash a lot of money conniving people to vote a convention? Chifukwa chani? Kukakhala bwino munthu ku convention ukakhala ndi udindo ukapeza udindo convention ndi mmene ugwirira ntchito ku chipani ndi mmenenso ukhala bwino ndi anthu omwe amakuyikani pa mpando. Kodi a MCP asamalapo anthu angati omwe anayika achakwera kuyika pa mpando ndi angati? Achakwera Malawi yense tinayika pa mpando suti kapena onse amene anayika achakwera pa mpando anali MCP ayi anali zipani zosiyana-siyana komanso anthu ena ongoyima pawo okha opanda zipani. For the love of the change that we wanted from DPP, people voted in their large numbers and actually voted for Chakwera and Saul Chima as vice president. May the soul of Vice President Saul Chima keep on rest in peace. So Malawi, what you have to know is ndale zafika hapa ena mukumachita mphwayi azipani zina UTM, UDF, afford mukumafoka mukona ngati muchepa mphamvu. Ayi musachepe mphamvu. Inyo zipani zazing'ono amene mukufoka to fight MCP as a strong opposition to fight MCP. You know your opposition is just very good. What you need to do, small parties, is just a small thing that you need to do. Why do you exist in this country as political parties? Bas. Chifukwa chani niyo azipani zazing'ono muli mziko la Malawi munapanga register zipani zanu. You won't change. Si choncho mufuna kusintha So kusintha musintha bwa. Don't look at monies. Wake up. Monies is there. Monies will be there when you do the right things for the Malawians. For Malawians. So ena mukuchita mphwayi kuchipani cha UTM ena mupanga mphwayi chipani cha afford ena mupanga mphwayi mukangopanga msonkhano warare anthu akakuzuzulani basi mwakhala pansi ndiye kuti you are not ready to serve the interest of Malawians. You are not ready to achieve something. MCP mene mabranda, this is the time to show your solidarity, small parties. MCP was a smaller party inamba kumpoto. Now it's a national party. Inamba pangono. Inuso sponsors ngono, I'm encouraging you. We need your voices. Zinzikamatera. MCP tu zinzikabofuna spani zina amalemba makala atatu. Kumazuzula nchidio meneo. MCP zinzimene zimafuna ku TPP amaizuzula TPP. Inuso sponsors ngono, this is the time. Kulemba makala atanditi kwalembera aboma. Kamena kwalembera chipani cha MCP kuti zimene mupanga ku MCP ku siza democracy. Because democracy must be protected by each and every party, whether small or big. We must respect our democratic values as a country. Democracy isamakhalicha bemboma. Ayi. Koma democracy iyambire ku zipani. Ngati MCP yupanga zinthu zomwe mulibe democracy, zipani zonse ku Malawi zomwe ziregistered na Malawi government zena kupangapo kanthu. Azuzule na MCP wa chokero wa mboma ndima mistake amene akupanga panopa akupita kwa convention akakalo wa mboma anthu amenewo azativuta because in them there will be no democracy. So iniwo azipani zazing'ono panopa, this is your time. Musakhale chabe chete kapena kumava mukamva. That is the tactics of stupid politics, or that is the nature of the day when we do politics. I'm saying this because ndikona ngati MCP mabranda yakupanga apa azipani zina mulipe, you are just watching and monitoring. This is the time. Itu mulima ndi chipani chomwe chili ndi simbo yang'ona ndi chipani chomwe chili ndi tambala wakuda osati woyera. Don't sit down and sleep. Wake up. Protect your democracy. MCP ngati kosa mtima kuchoka kama pikisana ndi matimu ndimakanga ndi matimu ampira ndali ndimakanga timu ya matimu ampira. Matimu ampira amapanga training kwa oka. Koma kalo wabwaro lifarinda amene amaziwa malamulo. Chimozi panopa timu ina singala mu mpira itavala buti yova ikoma kusiku zoponda zake kuli misomali. Ayi. Timachita check. So MCP yupanga ndale zovala misomali. Ikumasera mpira itavala mabuti omwe ali ndi misomali yoti ikapona zache kumboora. Zipani zazing'ono wake up. Musasira MCP zimene kupanga ziya. Ndio zimene kupanga ku MCP zofuna zopha mafula zinzawo kuchipani zithe. Chofuna mena kuphera kuchipani anzawo kuchipani kuja akalowa mboma azati press mafula athu amalawi amene wawo. Zimayamba choncho. Tenta zuzule ya MCP pa zimene kupanga zabweka izi. Takulephera kupereka ripoti ya ndege pa nthawi yache yoja consultation yawo kumakhala ku convention tiazuzule. Because Chakwera ali pampando state president, not president wa MCP. No. Koma akakhandu akufuna so udindo ku MCP kuti apitize kuzana mu 2025.
nanga ripoti ya ndege achakwera ati pasaliti ali pasaripoti ya ndege achakwera akasenga convention ngazili choncho Amalawi mkona bwa pali umuntu pamene popo kusogolera MCP maminista amene akukhuzidwa ndi ndege jambi kuti iyende iuluke mwamba afunanso maudindo kuja kuchani afunanso maudindo kuchani ku convention kodi amene akapitiza ndege zina zikazapasa anthu mziko muno tizaonapo chilungamo ngati. So comrades Malawians, let's wake up. Amene mukugona makamaka amene azathu amene mukugona, wake up. This is no time to sleep. Kachipani kani kakang'onoko can change the face of this country politically. Koma maona kale kuti timalimba ndi DPP kale inali kutali kwa basi as Tonse Alliance. Kwa panopa DPP yabwera ili nkati mwa MCP. Do you expect anything good ku MCP? Pani zeru pale popa Malawi ino wazipani zing'ono afford UTM, UDF, DPP nanunso. Mukona pale chunga mbele papa. Anthu aku DPP aja nasokweza ku DPP aja. Abwera zosokweza ku MCP. Basa Malawi tili chete. MCP inatha ku Malawi inatha. Kungobwera anthu aku DPP aja kula ku MCP inatha. Kwa chofunika kuti panye correct mistake imeneyi. Tichose po MCP, tichose mboma. It's a case of boma ya. Tisamveza MCP ku Malawi kuno ya. Because these people, they're killers. Kwa anthu oyipa kwambiri ku MCP. Akusonza ndale za MCP. Inonso ma members za MCP kanina ku Central Region azatu. Kwa MCP panopa mkuendera nzeru za ku Central Region. Za azatu ku Central ndale za mitundu za ku Central Region. MCP yanu ikugwa, ino MCP basi muli chete, enecha chipani. Anthu akumapita ku makoti muli chete. Kuchipani kwanu muli anthu antundwa. That's why I don't support Chakwera leadership. Nasi yakalekale kusupport Chakwera. Because these are small things. Those that are destroying our party as MCP. Kuchipani chatu cha MCP zoona. Kubwera anthu akuba. Kubwera anthu oti akhululidwa mindende mukuwalandira mufuna mwapasi ma position. What difference do you want as a party? Ngati MCP mufuna chani makamaka. Kumatenga anthu okuba a DPP. Omakhala kuti zuza mbuyo musema, akhala kuti bera ndama zathu mukuwalandira kubwera kuchani ku MCP. Nawonso apanga contest. Ndi amene akuyankhula kwambiri kuposa inega chipani cha MCP. Pali nzeru pamene pa Malawi azanga chipani cha MCP. So comrades Malawians, let's wake up. Ziko ndilathu. Ngati ufulu wanzatu kuphwanyidwa ku MCP, tiye Tonse Malawi tizuke. Timthandize zathu apo. So ndale za ku Malawi zisakhale zochosana moyo kapena zothana ndalama ya. We need smart politics. Democracy tionse tiziona kuti ku MCP ku democracy. Sinthawi yomapita ku makoti kumakapanga zinthu zabweka. That time was gone. This is not time to go to courts. This is time to help each other. Ngakhale tili mzipani zosiyana. Anzathu omwe akuvulazidwa ku MCP tentilire nawo limodzi so that one day tizakhale nawo limodzi tizapange zinthu zoyenerera kuti ku Malawi kuno kuzakhale zinthu zabwino. Ziko athu zizakhale labwino. That's why I'm looking for a good leader. A leader who is going to balance things in a country. A leader that is going to help other parties to thrive, because multi-party democracy ndi ndale zosiyirana. Ndezimene ku MCP zikuonetsera nkhanza kuti MCP awakalowa mboma kuzakhala chipwirikiti. Ngati chipwirikiti akupanga kuchipani kwauko akalowa boma uzakhala bwa. Sizakhala kupondezana kuboma umeneko ngamene anatipondezera enafe. Titathanza Chakwera khapa mpata. Ngati mene anampondezera vice president Chilima. Yemwe athandiza, he worked tirelessly. Pasiku mapanga 18 rallies from Lilongwe to Chitipa. One day, 18 rallies Chilima mapanga. Kuti Chakwera khapa mpata. Koma mnona mene anamzuza Saulos Chilima vice president. So Malawi, let me tell you. Zichira ku MCPs aliyense ku Malawi panopa azuke. Let's be against what is happening in MCP. The stupidity that is happening in MCP towards their convention tomorrow. And if these people are going to let these people to be back in government by 2025, Amalawi tizaenda maliseche muno. Amalawi tizaenda opanda sima. Aliyense zakhala ni mimba yakupha. Ngati kuti kama tili kunkhono ngati jani achitira ku Somalia mzaka za mpuyo. We need to stand up. Ndi savage mimba ku MCP ukuko. Comrades, I'm very sorry, but the thing is, as fans as ngono, this is your time to object what is the dirty politics that is taking place in MCP. Let's join hands. And that amena kuvula ma victims amena kumenyedwa.
chifukwa cha ndale kapena pakuwayembeza kuti zoyipa zapangikire. This is the time to help them, to save their interests. Good evening, comrades. Thank you.